Nan dam cio hna maw? Lungmili Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih kum 23 Biangrei thlep ni kua zanlei thawngchimnak kan rak thawk ṭhan lai. Tuzanlei kan chim dingmi thawngpang tlangtar cheukhat hna cu CDF Senthang nih sac ralhrang bomb thlakmi kongah thawngthanhnak an tuah. Chin ramkulh March le April thla chungah sac raltuknak vanlawng nih bomb 121 leng a thlak, mipi 24 an thi. CNDF ralkap Salai Ngun Za Lian Kim bomb i thlah phoih in a nunnak a liam. Saikalung thlichia ruangah Chin ramkulh tel in ramkulh le ramṭhen cheukhat ah May ni kua in 14 kar ruahpi a fak kho timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. CDF Senthang nih sac ralhrang bomb thlakmi kongah thawngthanhnak an tuah. Thonghnih kum 23 May ni riat zanlei suimilam paruk hrawngah sac ralhrang nih CDF Senthang humhaknak hmunram chung sualnak ngei lo mipi hna an umnak khuapi khua cu tinchih tein Mi-35 in bomb a thlak. Cu hnu ah CDF Senthang rianṭuannak ah a biapi bikmi Central Executive Office zung Sinai camp zong bomb a thlak ṭhan caah CDF Senthang in Assistant Secretary General nih ram le miphun caah an nunnak a pek pinah minung pali nih hliamhma an tuar. Ram le miphun caah nunnak a petu pasalṭha cu CDF Senthang nih upatnak sang bik kan in pek i tantakmi chungkhar hna zong kan in ngaihchiatpi tuk hna tiah Chinland Defense Force Senthang nih ngaihchiatpinak cathanh an chuah. Hramhram in uknak a latu sac ralhrang nih mipi hna cungah minung lungput zong ngeih loin a tuahmi cu mit in hmuh a si i mah bantuk a tuahmi le mah zawn lawng ruat, chiaṭha thleidang loin tuahsernak cungah CDF Senthang nih fakpi in kan doh. Atu bantukin CDF Senthang in uknak a latu sac ralhrang tuahsernak kan dohnak hi kum hnih tluk deng a si cang. Cucaah sac ralhrang nih aa tinhmi le aa ruahchannak cu mipi hna he hmunkhat ah ṭangṭi in hrambongh ding le Justice Federal kan hmuh hlan tiang mipi hriamtlai phu hna simi CDF, PDF hna he a dih dong tiang kan dohṭi lai tiah Chinland Defense Force Senthang nih cathanh an chuah. Chin ramkulh March le April thla chungah sac raltuknak vanlawng nih bomb 121 leng a thlak, mipi 24 an thi. Thonghnih kum 23 March le April thla thlahnih chungah Chin ramkulh ah sac ralhrang raltuknak vanlawng nih bomb 121 leng a thlak tiah Chinland Information Center nih May ni riat ah thanca an chuah. Hi thlahnih chungah vanlawng bomb thlak hnawhnak in CNA ralkap minung pahnih tel in mipi 24 an nunnak a liam i minung 33 hliam an tuar. Mah pinah Khrihfa biakinn pali tel in mipi inn 50 leng a rawk. Mah thlahnih chung Chin ramkulh khuali ah bomb 22 leng a thlak i a dang bomb 99 cu khua kiangkap ah a thlak tiah cathanh chuahmi ah an langhter chih. CNDF ralkap Salai Ngun Za Lian Kim bomb i thla phoih sualnak in a nunnak a liam. CNDF ralkap Salai Ngun Za Lian Kim kum 21 cu May ni ruk ni ah bomb i thlah phoih sualnak in a nunnak a liam tiah CNDF nih May ni riat ah ngaihchiatnak an langhter. Ram le miphun caah a nunnak a pemi Salai Ngun Za Lian Kim cu CNO CNDF nih upatnak kan in pek. A kaltakmi chungkhar hna nan ngaihchiatnak kan in hrawmpi hna. Bochan awk pasal ṭha nangmah cu na rianṭuan hawi CNO CNDF nih kan in philh lai lo i ram caah na nunnak na pek hnawhchanmi ralhrang uknak ṭhalo cu a hram in bongh dingah a dih dong tiang kan doh lai tiah na min chal in biakamnak kan nei tiin CNDF nih ngaihchiatpinak cathanh an chuah. Yitashi peng ah sac ralhrang he fonh in mipi inn hrawhpiaktu le a duahtu minung pahnih kahthah an tong. Paku ramṭhen Yitashi peng Chohpung khua ah sac ralhrang he fonh in mipi inn hna hrawhpiak, duahpiaktu le ralhrang caah rian a ṭuantu minung pahnih hna cu kahthah an si tiah Yitashi peng Pakapha nih May ni kua ah a langhter. A luancia April ni 30 zanlei suimilam panga le cheu tluk ah Yitashi peng Chohpung khua ummi sac ralhrang caah rian a ṭuantu Kala le Chule timi minung pahnih hna cu Yitashi peng Pakapha nih an kah thah hna caah hmakhat te ah an thi colh tiah theih a si. Sac ralhrang caah rian a ṭuantu kahthah a tongmi pahnih hna hi mipi hriamtlai PDF hna le sac kar ni sarih chung kahdohnak a chuah lio ah ralhrang duhnak tuahpiak in tualchung mipi hna inn hrawhpiak le thilri an firpiak hna pinah Cohpung khua inn ruk zong an khanghpiak hna. Cu pinah PDF cawlcang ning ngiatthlai in sac ralhrang sin thawng an pek lengmang hna caah atu bantuk in kahthah an ton hi a si tiah Yitashi peng Pakapha in May ni kua ah thawngthanhnak an tuah. Cyclone thlichia ruangah Chin ramkulh tel in ramkulh le ramṭhen cheukhat ah May ni kua in ni 14 kar ruahpi a fak kho. Bangladesh rili in aa thawk ding Mocha cyclone thlichia ruangah Chin ramkulh tel in Myanmar ramkulh le ramṭhen cheukhat ah May ni kua in 14 kar ah ruahpi a fak kho tiah khuacaan zohnak zung nih May ni riat ah thanhca an chuah. Mocha cyclone thlichia cu atu lio ah thlihran ding in aa thawk lio a si i May ni kua ah thlichia thazaang der deuhmi le May ni hra ah thlichia fak deuhmi in a ra kho tiah an langhter chih. Hi thlichia ruangah Rangoon ramṭhen, Naypyidaw, Sagaing, Mandalay, Magway, Bago, Irrawaddy, Tanintharyi ramṭhen, Kachin, Shan, Chin ramkulh, Rakhine, Kaya, Karen le Mon ramkulh hna ah ruahpi sur a fak lai. Myanmar tlangram le rili ṭhenkhat ah May ni kua in 14 kar ah thlichia hrannak in tilet a tho kho i suimilam pakhat ah meng 70 in meng 80 a rang kho. Cucaah mipi hna nih a hlankan in ralrin le a herhmi thilri zong i damh cio ding in khuacaan zohnak zung nih ralring peknak thawng an thanh. Mocha cyclone thlichia ralṭih ah khuate mi cheukhat naihniamnak khuapi chungah an zaam. Bangladesh rili in aa thawk ding Mocha cyclone thlichia hran lai ruah ah Irrawaddy ramṭhen Laputta peng khuate hna cu naihniamnak khuapi chungah an zaam hna tiah kan theih. May niruk ni in thlichia ralṭih ah Irrawaddy ramṭhen cheukhat cu khuapi chungah zaam an thawk cang tiah mi bawmchantu phu nih an chim. Mah pinah Laputta khua sianginn, phungki sianginn, pawngkam khuapi le Myanmya khuapi hna ah thlichia ṭih in a rak i dormi a thong renglo an phan cang. Myanmar ram chung tam deuh ah thlichia hran tik mi bawmchanhnak thilri le a dangdang kong timhtuahnak an ngei cio hna tiah kan theih. Tuzaan lei kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmili Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmili Post Facebook like and follow le YouTube channel subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.